Straeon o'r Beibl, Iesu'n galw Pedr. Hwn yw Iesu. Fod I mab Duw a gwaredwr y byd. Magwyd yn Nazareth. Ac fe gafodd ei fedyddio gan Ioan yn afon yr Iorddonen. Dechreuodd Iesu ddysgu am gariad Duw gan iachau pobl o'i salwch. Un diwrnod gwelodd Ioan Iesu'n cerdded heibio, a dywedodd wrth y bobl mae Iesu oedd oen Duw. Un o'r bobl hynny oedd Andreas, brawd Seimon, alwyd yn Pedr yn nes ymlaen. Aeth Andreas I chwilio am ei frawd gan ddweud wrtho, da ni wedi canfod y Meseia. Waw, o ddifri, ti'n laen! Aeth Seimon gydag Andreas I gyfarfod Iesu. Aha, Seimon dwi. Edrychodd Iesu ar Seimon a dweud, denw di yw Seimon, fab Jona. Gwir? Ond o hyn ymlaen denw fydd Pedr. Iawn. Ar ddiwrnod arall, roedd Iesu'n cerdded ar lan môr Galilea ac fe gasglodd llawer o bobl at ei gilydd I wrando arno. Helo. Okay. Gwelodd Iesu ddau gwch lle roedd Andreas a Pedr wedi gadael mwyn golchi rhwydi. Aeth Iesu mewn I un o'r cychod. Oi, Pedr. A gyfynodd I Pedr I fynd ag ef allan i'r môr. Nai. Felly, eisteddodd yn y cwch gan ddysgu'r bobl. Ar ôl I ddorffen dywedodd wrth Pedr, nawr, dos allan i'r dŵr dwfn gan daflu dy rwyd mwyn dal pysgod. Ond dywedodd Pedr, ddaru ni weithio'n galad drwy'r nos heb ddal unrhyw beth, ond os ti yn dweud mi na I daflu y rhwyd eto. Ar tro hwn, roedd i'r rhwydi mor llawn fel bod peryg iddyn nhw rwygo. Galwodd bysgotwyr eraill I helpu. Hei, help! Yn fuan roedd y ddau gwch yn llawn pysgod. Pan ddeallodd Pedr be oedd wedi digwydd, syrthiodd ar ei luniau o flaen yr Iesu a dweud, o arglwydd, well ti fynd, dwi'n bechadur mawr. A tebodd Iesu Pedr. Paid â bod ofn, tyrd dilyn fi a na I ddangos I ti sut I bysgota pobl. O ddifri. Yn syth wedyn yn nhw lanio, dyma nhw gadael I rhwydi a dilyn Iesu. A daeth Seimon Pedr yn un o 12 disgybl Iesu, gan ddilyn ei ffrind Iesu weddill ei oes.